Ne yapacağız? Yastığı çek biraz. Ya uyanırsa? Uyanmaz, hadi çek. Yavaş yavaş ol. Sustu. Yat hadi sen de. Çok sıcak. Felaket. Sen de uyumaya bak. Dedem biraz sonra kornaya başlar. Yavaş. Yine başladı. Üf, hiç çekilmiyor. Uf. Dede. Dedeciğim. Şuna bak ne tatlı uyuyor. Bize bu gece uyku yok. Aslılar da yarın sabah gidiyor. Sen de ondan uyumuyorsun ha? Yo.